Bilis na. Oh. Tatlong bola lang. Ayan na, sige na. Lapit ka dun. Ayan. So, isa pa, bilis. Bilis na. Hindi naman kasi pa ganyan eh. Isa pa, bilis. Isa pa, ayan no, bilis. Takbo ka, lakad ka kasi pas papunta ka ron. Diretso lang yung pukol. Sige, ayan. Oo nga, ganito. Nagtatawa lang kami. Yun! Ako. Hintay mo lang. Diretso lang. Diretso pukol. Pag ganun lang ang pukol, oh. Pag ganun. Pwede na yan. Oh, yan pa, bilis. Takmo, dahan. Kanal. Oh, bilis. Oh, yan. Dahan, mahulog ka naman dyan. Oh, yan. Yan. Good one. Ganun mo lang ang bola. Pailalim. Mahulog ka naman dyan. Tabingi. Bilis. Mahulog ka. Ayan, nice shot. Whoa! Strike! Woo! Ikaw naman. Sige na. Oo.